Häerzlech wëllkomm zeréck bei MC Blog TV. Mir gi rëm an eis normal Welt. Wat soen ech elo deem lescht scho säit ëmmer? Also ech hat hei grad e Problem. Ech hu mer hei eppes ze iesse gemaach. E puer Knäpp, also Knöpfe, déi hei. Sou, Button. An dunn, dunn wollt ech virun. Also do wollt ech matzen am Video e Cutte man, dat ass net sou mäin Déng, dat geet mat dem Mac net immens gutt wéint dem Toun, an dofir maan ech lo einfach den neie Video an ech kommen nemmi richteg, dach gutt, ok, sou ech hu lo en neie Video, gutt. Sou, wat solle mer lo maan? Mir hunn lo eng Pilzsuppe gedronk. Ech mengen, mir loossen lo mol e puer Saachen hei an dann. Warte mol, do ass nach ëmmer en Enderman. Wou war dee? War dach grad do. Ey, dee war dach grad do! WTF? Mann ey. Fucking Schäissdreck ey. Ok, dat soen ech net méi. Dat mécht ëmmer dat schäiss Geräisch hei, wann een d'Leeder erofgeet. Ech stelle kuerz eppes an. Options, Sound, sou. Ok. Lo misst een et héieren. Ech hu mäin Headset lo hei bei meng Kopfhörer gestallt. Lo maan ech erëm richteg. Ech mengen dat héiert een. Dat ass awer lo egal. Hei kann een dann einfach sou rasprangen. Da kann een erëm erop. Hou. Oh do war. Do. Dat, dat hunn ech dach grad héieren. Ey. Ey. Waart mol. Ech gi mol kuerz op déi aner Säit. Ech hat mol dat heite gebaut, an op déi aner Säit kann. Do ass mol en Zombie. Zombie, net en Zombey. En Zombey ass e Youtuber. Oh cool, do ass verdorrenes Fleisch. Wéivill? Zwee. Oh schued, nëmmen zwee. Hm, ech géing soen. Mir wäerten emol an déi doten Höhl goen. Ech géing soen, mir wäerten an d'Höhl goen. An, tjo, kuckt do, esou gesäit eist Baumhaus vun hei aus. Do si sou Réng hei. Dat gesäit iergendwéi schiel aus. Ma soss gesäit et mega cool aus. Et huet ganz nei Téin Minecraft säit der 1.4. Creeper! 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 Ey! Mann ey. Dat war grad e bëssen ze vill fir mech. Ok. Do, do gesäit elo mol wat e Creeper sou mécht. Dat wësst der awer zwar wahrscheinlech. Ok, mir hunn hei e Lach. Kuiper säi Wierk. Ok, an ech hoffen, lo kënnt keng sou schäiss Kreatur wéi Kreatur wéi e Creeper méi bei bei eis. Dat heescht och Let's Play fir Lass uns spielen, net Let me play oder sou eppes. Kuck hei, ech hat et mol an engem Video erkläert, hei ass sou eng Fal an hei kënnt dat Spann eran. Da kënns de net méi raus, well se well se klëmmt dann heirobber an dann ass se doranner gefaang. An ech hunn nach ëmmer net mäin Timer gestallt. Hm, ok, ech géing soen, dann huele mer nach zwou Minutten op. Lo stellen ech déi kuerz a matzen am Video. Ok, sou, zwou Minutten starten. Ok. Ech ginn net sou gutt eens mat Timer stellen. Hei hei kann een dann sech sou iessen. Hei kann iessen. An hei kéint een da mam Bou schéissen. An dohannen ass Lava. Dat war ech, wann dir iech frot wien dat war. Wien dat war. Ok, an ech géing elo mol soen, datt mer hei sollten dee Raum fäerdeg bauen. Well et soss iergendwéi scheiss ass. Sou. Sou an sou. Ok, de Raum ass net immens grouss, mee et ass grouss genuch fir sou eng Kichen. Ok, mir wäerte sou schnell wéi méiglech an Nether goen. Da wäerte mer scho mol vläicht mat der Safari-Tour ufänken. Mir ginn direkt an eis Lieblingshöhle. Gell? Ok, elo siche mer sou. Nee, mir hunn nëmmen een Eisen. Oh, scheiss. Hm. Do, nee, mir hunn vill Eisen. Genuch. Mir hunn Uewen. Wou? Wou ass en Uewen? Do ass en Uewen. Dann maache mer nach zwéi Steng. Vläicht wësst der firwat, vläicht och net. Maache mer mol zwéi Steng dran. Ok, dann huele mer där doten zwee. Eppes wëll ech awer elo mol kucken. Sou een Oakwood Slab, kann deen och Saache verbrennen? Well dat wär mega. Ok, mir maachen elo d'Aufnam fäerdeg an bis nächst Kéier bei MC Blog TV.